Hello, hello, my mingla. I'm giving up the night to the library. I don't know the name you live so you know, to comida don't do any never not to go laptop if you go a desktop if you have so in go the design was very common so in Joe, Miss Bomadonita Unicos, if you also found you don't below, same view, one of the design to a comma so in the side where found the and see a bono. Okay, Mr. Unico Garo, the young don't tell bed and see be a bono. Mr. Longan, the designing by Sweden coming was so you know, Joe the Unico don't seven view, but I designed the phone you, Joe Blue Dom, maybe all phone good idea phone you, who set him up below install less watch on the Bulema, a Mr. Dread now be Dodger Mare. Okay, I'm missing a deacon so not if you live so on TV, which Obaga, Jabulare. Okay, from Amazonia, Messiah, the design photo sorry by Yellow Maga Yara Piboro, the Microsoft Masole, Jody, Goya phone you, don't be look a yard, but I have to below, don't you have mess watch on a Pibami. Okay, I'm missing Obama in a phone by down in a Hamas browser and a bro, Namasum Yama phone, but I know Yasaluya, but that's why Yama la phone, but a house, Yama phones are your win for, no way for. I love phone is here. I don't know. Downloading Chabi time, but not the yellow one makes you English phone device. So let your miss you down in it. So the animal yes, down yeah, but not full phone down yeah, but not English full phone. Getting what do one side is here, but not the first page. So let first page and go down yeah, but not okay. I don't know detail when be like me, but not. There must do a linear Chabi time, but not. And also now, today I am found the cool down Yabi member. Okay, that's the phone down like me. Okay, the animal download animal down like me. Okay, that's so in the found this so we all make sure download for area out like me. So in for an any level. Jody bar, the file would draw pound man the mail Jody bar do a zip finding a bit of beer, but I'm finding a bit happen. We get out Joe, I walk and extra low me. Extra low me so in Joe right lane maybe all. Joe extra yarn if you're low yard, but not extra years so near come to a best sorry by and kilometer so in. So I found who Joe let go down on yard, but not. We get out to know a PC and when we are here, but download, so now your file download letters and fonts. Get out, you know, cellular like we, but yeah, when I have. Ojo di Mabono. Okay, I don't know my phone Kuya live, but I don't know English phone is a main Yabi. Okay, Dima so makes your phone find a Kuya dive. Yada so in the phone Ku, general set him a double yao. The phone installed him, installed in Yanakama so below them. The Kujan Dino Yadlo Missiro found in Sidimia Golo, Slalobia Dino Yabana. We get out the phone Nakulon, which are Dame, them appeared to know the Marco to Celebi Labana. Celebi Biojo right lane level, right lane Biojo installs on a level. General set him a Sivida Pin in Lubona, okay, general. Yes, you will job like me, see without way of jam your tat line, also install as possible to a yard diver. Okay, Dami so miss your default and a ballet digits when your preview and a Tajulu. So for the phone here, Jody Mabon, the phone in a message set up a light sama, the phone in a Tao Yellow, so miss you the phone yam, the English phone. Okay, I don't miss you for you decrease the margin on your phone. Then it's a bit of me. I found you to install me. Get Jodima, when a house found, Jody, the Siani couldn't say this year, designer, and Amazon don't be found. Okay, I found you to install him. Install him up here to the outlet, or extra years of your general, the extra low line. Okay, so in Jodima, found him yard. Okay, the yard coming was a message to the Kujin, like the Nilo 7 view. I don't miss you control A. Celebi Joe right click
install ဆိုပြီးတော့လုပ်လိုက်ပါတော့ install ဆိုပြီး file တွေရလိုက်ပြီတော့ဒီ file တွေအားလုံးကျွန်တော် set ထဲမှာတင်ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တင်မပြတော့ဘူးပေါ့နော် install ဒီ install တင်လိုက်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင် message ကို install ဆိုပြီးတော့ရတာလိုက်မယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် no ပေါ့နော်ကျွန်တော် no လုပ်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်မတင်တော့ဘူး okay အဲ့ဆိုဒီ file နေရတိုင်းနောက်တစ်ခုကျွန်တော် metric file ဆိုတာစီးတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် metric file ဆိုတာလဲကျွန်တော်ဆက်လုပ်အလှတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒါကိုပဲကျွန်တော် extract ရဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်လုပ်လိုက်မယ်ဒီ file နေရတော့ message ကို zogi typing နဲ့ရရမှာပေါ့နော် message unicode typing နဲ့ရလို့အဆင်မပြေဘူးပေါ့နော် okay ဒီ file နေတင်တဲ့ခါမှာဆိုလဲကျွန်တော် select on နဲ့ကျွန်တော်ဒီမှာinstall ဆိုပြီးတော့ message တင်လိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နော် okay ဒီ file နေအားလုံးရဲ့ link ကိုကျွန်တော်ချပေးထားမယ်ဒီမှာ win file ရဲ့ win file စီမယ်ကျွန်တော်ဒီ metric file စီမယ်နောက်ပြီးတော့house file စီမယ်ပေါ့နော်ဒီသုံးခုကိုကျွန်တော် link ချပေးထားမယ် okay ဒါမျိုးတင်တဲ့ခါမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဒါဘယ်လိုသုံးမလဲပေါ့နော်ကျွန်တော် Photoshop နဲ့ message ကိုတစ်ချက်စမ်းပြပေးမယ်ပေါ့နော်ဒီ file နေရာပဲ message ကို design ဆွဲတဲ့ခါမှာဆိုရင်အဆင်ပြေမှာပေါ့နော် okay နောက်ကျရင်ကျွန်တော် Photoshop အသုံးပြုနည်းလေးပါ message ကိုတင်ပေးမယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် text file ခေါ်ပြီးတော့ကျွန်တော် font တစ်ခုစမ်းပြပေးမယ်ပေါ့နော်house file ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် W01 ဆိုတာရလိုက်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်ဆောနာတင်ခဲ့တဲ့ file နာမည်ရလိုက်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်ကျွန်တော်မြန်မာ file ရမယ်ပေါ့နော်ရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာရိုက်တဲ့ဟာရစာမတူဘူးပေါ့နော်ဒါကတော့ကျွန်တော်zogi typing နဲ့ရရမှာပေါ့နော်ကျွန်တော် message နှလုံးစင်းတဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်order key တွေသုံးပြီးတော့ message ရရမှာပေါ့နော် okay ဒါတွေသုံးပြီးဒီလိုသုံးပြီးလို့ရရတယ်ပေါ့နော် message အလားဖောင်းနေဒီမှာသုံးပြီးလို့ရတယ်ဒါကကျွန်တော်ရိုးရိုးပဲစီးပြီးရပေါ့နော်W56 ဆိုရင် message ကိုဒီနေ့မှာဆိုမြင်ဘူးလိမ့်မယ် okay နောက်ပြီးတော့ W19 တို့ဟုတ်ပါဘူးW19 ဆိုရင် message အပြင်မှာ design တွေမှာမြင်ဘူးမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ set sheet တွေပါဆိုတာအလားဖောင်းနေပေါ့နော် design ဆွဲတဲ့ခါမျိုးမှာဆိုရင်သုံးတဲ့အားတွေပေါ့နော် okay ကျွန်တော် video တင်တဲ့ခါမျိုးမှာဆိုလဲကျွန်တော်ဒီ file တွေသုံးပြရပေါ့နော်ဒါကတော့ Photoshop ထဲမှာသုံးတာပေါ့နော်ကျွန်တော် Microsoft Word ထဲမှာသုံးညင်ဆိုရင်လည်း message ကိုသုံးလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay Microsoft Word ထဲမှာဆိုလဲကျွန်တော် letterbox သုံးလို့ရတယ် message ကိုဒီtyping နဲ့တော့သုံးပြလို့မရဘူးပေါ့နော်ဒီ design တွေရိုက်တဲ့ font ဒီ keyboard တက်ရှိရပေါ့နော် typing keyboard ရှိတယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်မြန်မာ font ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ရိုက်လိုက်မယ်ပေါ့နော်okay အဲ့ဒါကိုရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်မြန်မာလိုပြောင်းလိုက်မယ်ပေါ့နော် W09 ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောင်းလိုက်မယ်ပြောင်းပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ရိုက်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ကြည့်ရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဒါတွေကို message ကို design ဆက်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီ file တွေကိုဒီ Microsoft Word ထဲမှာလည်းသုံးပြီးလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော် file နေဘယ်လို install လုပ်ရမလဲအသုံးပြုရမလဲဆိုတာ message ကိုနားလည်သွားလို့ထင်တယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ message က Photoshop မှာသုံး Paint Marker သုံးနေဆိုလဲအသုံးပြုရတယ် message Excel ထဲမှာဆိုလဲဒီအလား file နေထည့်ခြင်းနဲ့ဆိုလဲဒီလိုမျိုးအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကနေပြီးတော့ message ကို file နာမည်ရိုက်ပြီးတော့ message ကိုအသုံးပြုလို့ရတယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ file install ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာမသိသေးတဲ့သူတွေအတွက်ဒီ video လေးကအကျိုးရှိမယ်လို့ထင်ပါတယ် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ video ကိုစောင့်ကြည့်ပေးခဲ့တဲ့အားလုံးကျေးဇူးအထူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ